ibere hanami ma panorang banta memasuki saat teduh. Amen. Ase mandoding ma hita. Mandoding ma hita, haleluya. Nomor 402, bait na parlobei. Puji ma Naibata, bai ianan na pansing in. Puji ma Naibatanta, bai ianan na pansing in, bai paratas hamuliaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goranNi, halani pambahenanNi in, ampa hagogohonNi in. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Pahata ma tarompet gear bape, irandu pakon gonrang husapi pe, irik homa sarune gesor dampe, sonai ampa holong marolol be. Puji ma, rungkub ma pata ni parugas in. Sombah ma marhiteihon ni doding na lurlur ijin. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, pakon Tonduy Napansing sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, ai marhiteihon ni in idalankon nasiam do titah ni Kristus. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami marhitei Jesus Kristus na mangkaholongi hanami. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iramoti Ham do goluhnami das hubani panorang on. Anjaha domma ibere Ham ambilan na madear na gabe hagoluhannami. Idop ma uhurMu, bere Ham ma TonduyMu mambuhai uhurnami, ase lambin marhasadaon hanami, janah sirsir mangidangi laho pataridahkon buah ni ambilan na madear, na dob 118 tahun ondos i tongah-tongahnami. Ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Buka ham mic-mu, Sekjen, mic. Gok bai malas ni uhur do hanami mamuji Ham Tuhan. Dodingkon hita ma Haleluya nomor 503 bait 1 pakon na bait na patoluhon. Tekad parolob-oloban. Hita haganupan, mamungkah humbani tahun 1903, domma ondos banta Ambilan Na Madear in, domma mardalan hita nuan bani haliharon na humbabou i tongah-tongah ni dunia na igoki hagolapan pakon biar. Ibere Tuhan do hubanta hagoluhan na lambin marbanggal ibagas hasadaon pakon pangidangion ronsi holong na humbani Naibata marhitei Kristus Jesus, Raja ni gareja in, ase marbuah hita bani sagala horja na madear. Anggo sonai, aha ma sibahenonta? Gabe malem na tongon ma hanami i tongah-tongah ni rumah tangga, anjaha gabe usihan pasal na madear, ase lambin atur janah banjei haganup pargoluhannami. Songon pangakuan ni si Josua ai do age pangakuannami. Anggo ahu pakon hasomanku sarumah, Jahowa do sibalosannami. Lambin magodang anjaha lambin matoras ma hanami ibagas haporsayaonnami. Lambin martanggung jawab ma hanami bani ganup horja pakon tanggung jawab selaku inang na boi haporsayai anjaha totap bani haporsayaon. Bani haposoannami sihol dihut do homa hanami mangkorjahon harosuh ni Tuhan. Sai ra ma hanami gabe suruhan ni Tuhan in, laho mangidangi bahen hasangapon ni goranNi. Hita dodingkon Haleluya nomor 381 ayat 2. Ringgas mangkatahon hata ni Tuhan in. Buei do halongangan humbani na hinan. Ihut ma ahu maruli, bahen hasonangan in, janah huhaporluhon mangambilhon in. Tongtong do marmulia barita ni Tuhanta, sai lambin tarambilan goran ni Tuhan in. Sauhur sapanriah ma ganup kuria in. Dodingkon hita Haleluya nomor 348, bait 1 pakon bait na patoluhon. Sauhur sapanriah ma ganup kuria in, marhasadaon na dear i Dame ni Naibata na mangatasi ganup paruhuron, in ma maramotkon uhur ampa pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Nah, tarbogei nasiam do soraku? Tarbogei, tarbogei, Pandita, tarbogei. Tarbogei do? Ya, ya. Oh, dear, dear. Ambilanta borngin on ibuat humbani Epesus bindu 3 ayat 20 das hubani 21. Tapi tarbahensi do lobih humbani na pinindonta barang na piningkiranta, domu hubani hagogohon na marhorja ibagas hita. Bani ma hasangapon ibagas kuria in ampa ibagas Kristus marsundut-sundut ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Salam holop-holop ma banta haganup, bapa, inang, age na maposo. Salam holop-holop. Salam holop-holop. Salam holop-holop ma homa hubani hasomanku na matua atap na lansia, halani 2 minggu na lewat, minggu khusus do ai banta. Salam holop-holop ma hubani haganupan na matua lansia. Salam holop-holop. Selamat holop-holop ma. Holop-holop ma hubani nasiam ganup na mabalu i kuria on. Pakon na tading maetek, pakon difabel. Horas banta haganupan. Horas, Pendeta. Horas. Horas. Borngin on secara global i GKPS ai ma partonggoan olop-olop keluarga. Terima kasih hubani Tuhan, GKPS Cililitan mambahen olop-olop keluarga on secara bersama bani ganup sektor ipasada marhitehon ni Zoom meeting borngin on. Tema kegiatanta hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Ai formulasi humbani Kolose 1 ayat 10. Subtema, ase haganup kuria in pagori in boi marsitungkolan, boi homa marsiparhatian, memperhatikan, sonai pakon merasa empati bani na mandompakkon hamaolon pergumulan na ihadapi hita. Luar biasa do borngin on, pas 2 September 2021. Pas homa 2 September 1903, pardas ni ambilan na madear i tanoh Simalungun. Ternyata 118 tahun ma hita mambogei hata ni Tuhan. 118 tahun ma kuriata GKPS. Dengan berjalannya waktu, hatahononta ma domu hubani surat ni Paulus on hubani kuria Epesus. tarbahen Naibata do. Lobih humbani aha na itonggohon hita, aha na ipindohon hita, aha na ipingkiri hita, aha na irinduhon hita bani perjalanan ni panorang, bani perdalanannya Ambilan Na Madear ai i tongah-tongahta. Bukan berarti GKPS tidak punya masalah. Tapi bani masalah pergumulan ihadapi kuria in, age pagori in. Ketika ijai hita martonggo na mardasarhon hubani pangarapanta, ketika ijai hita martonggo ibagas kerendahan hati, ketika kita berdoa dalam motivasi yang benar kepada Tuhan, dan ketika kita berdoa laho mangindo apa kebutuhan kita, aha kebutuhan ni kuria in, aha kebutuhan ni GKPS secara global, nai do homa age secara internal GKPS Cililitan. Jawabannya jelas, tarbahen Naibata do. Marhorja do Naibata. Ipature-ture Naibata do kuriani. Baik suka dan duka. Melebihi aha na ipindo hita. Melebihi apa yang kita pikirkan. Janah margogoh do Naibata marhiteihon ni Tonduy Napansing ai ibagas dirinta masing-masing. Luar biasa Ambilan Na Madear on. Bani konteks secara global GKPS, kita katakanlah dalam awalnya Injil di Simalungun itu, dalam proses perkembangan 25 tahun, lang pala mengalami kemajuan yang luar biasa. Das hubani 1928. Buei tumang kesulitan na ihadapi i tongah-tongah ni perkembangan pertumbuhan ni Injil i Simalungun. Adong sikap ni halak Simalungun, lang sai berani ia menanggung risiko, tapi ia boleh panjang berpikir. Naha do tongon hita manjalo Ambilan Na Madear on. Bani hata na legan masih ipake hata nidah ma lobei. Jadi mangidah-idah ma lobei ge hita on, naha ma holi perkembangan. Anggo songon na rame do eta. Selama itu 25 tahun. Injil yang masuk ke Simalungun, age pengembangan Injil han Tapanuli, para pendeta-pendeta yang diutus oleh dari HKBP, ai pe menyulitkan do ai dalam rangka perkembangan pertumbuhan Injil di Simalungun karena faktor bahasa. Ongga do marambilan pandita hata Tapanuli i Raya. Janah pangkut do halak Simalungun mambogei ambilan on, tapi ambilan on ibagas hata Toba. Janah adong do piga-piga istilah mahol aturan pikiran ni jolma Simalungun bani panorang ai. Nini hata ni pandita ai hunjap-anjap, tongka manangko. Ibagas uhur ni pandita ai mangkatahon jangan mencuri. Tapi ipake hata tongka manangko. Terpikir do halak Simalungun hata tongka on, ai ma hubani sada jagul i juma. Ipake do jagul ai anggo domma boi tutungon, ihatahon hujai tongka ma tutungon jagulta on. Tutung hita ma. Artinya iterjemahkon, oh artinya anggo tongka manakko berarti boi manakko. Pengertian Simalungun i sehingga sulit menerima Injil itu. Halani faktor bahasa. Sonai ma terus perkembangan-perkembangan ai dengan misi dari Jerman, dengan misi Injil di samping kesehatan dan pendidikan, sehingga bertumbuh maju ma pendidikan ai, kesehatan ai, janah semakin berkembang, janah boi ma ase boi dekat Simalungun ai bani hata Naibata. Na maningon panditana pe boi marhata Simalungun. Maningon panditana boi ma pribumi halak Simalungun, mulai ma berkembang terus. Das hubani panorang on luar biasa tindakan ni Tuhan. Tarbahen Naibata do i tongah-tongah ni kuriani, i tongah-tongah ni halak Simalungun, lobuh hubani aha na pinindonta, aha na itonggohon hita, aha na ipikiri hita. Lang tardodo hita holong ni Naibata hubani kuria in. Luar biasa. Halani ai hasadaon pakon pangidangion hujai ma masuk gogoh ni Naibata marhitei Tondi Napansing. Isogopi Tondi Napansing ai ma hasadaon i tongah-tongah ni kuria in. Sehingga pori adong pe kerikil-kerikil na mengganggu hita, sedikit-sedikit salah paham i tongah-tongah ni GKPS, lang terjadi perpecahan. Terima kasih ma hatahononta hubani Tuhan, sogop Tondi Naibata, sogop kuasa Naibata marhorja i tongah-tongah ni setiap pribadi warga jemaat, setiap pribadi para pendeta, penginjil. Eksis do GKPS das bani panorang on. Tidak ada gejala perpecahan. Ai do mambahen ase anggo idah hita pangidangion ai pe na maningon do idorong, imotivasi oleh kuasa Roh dan Allah yang bekerja. Jadi Naibata do na marhorja. Tapi yang penting halak Simalungun ai mau menjadi alatnya. Ra ipake Naibata. Janah marbuah do ai. Hasadaon yang berbuah seperti apa? Pangidangion yang berbuah seperti apa? Hubahen ma lobei secara kuantitas. Anggo secara kualitas, boi do ra hita mangidah manarik humbani pikiranta sandiri be. Sonaha do tongon kualitasku sebagai parhorja, sonaha do tongon kualitasku sebagai pagori ni kuria, sonaha do tongon kualitasku sebagai na mangidangi, na melayani tongah-tongah ni kuria. Sulit indikatornya. Tapi kuantitas, hatahononta ma, bani panorang on GKPS yang mencakup 11 distrik, yang mencakup 144 resort, dan kuria 638, pos PI 33, janah hatahononta ma ai, rumah tangga dear, nini tahun ijai ai 47.272, tangga RT 13.036. Pagori ni kuria i secara kuantitas adalah 224.640. Sintua 8.532, syamas 6.452. Itu data Sukara 2021. Nah, i do homa idah hita mengenai GKPS Cililitan secara khusus. Bulan November on, anggo lang salah au, GKPS Cililitan adalah 44 tahun ma berdiri. Bulan November. 44 tahun. Coba kita lihat. Berjalannya panorang, kuantitas-kuantitas bertumbuh terus. Janah secara fisik, bangunan-bangunan gereja luar biasa. Secara khusus age GKPS Cililitan. On ma idah hita. Pendeta hampir ma 300 sekian orang. Penginjil 78 halak bani panorang on. Kuantitas luar biasa. Ai ma buah. Tapi secara kualitas saya mau simpulkan adalah tahan bani parlajouan. Iman ma ai. Inilah spiritual. Ndang adong na mandolos warga GKPS halani paruntolon age sanggah COVID-19 on. Guna marujung goluh na habaenonta. Tahan bani parlajouan, janah sampai panorang on memiliki kualitas iman. Golgol martonggo. Janah toguh ibagas haporsayaon. Itulah sementara kualitas bani goluhta. Nah, jadi setiap gereja, setiap keluarga pasti do mengutarakan aha do kebutuhan ni dompak Naibata ipadas. Ipikir-pikiri do ai aha do kebutuhan yang prioritas. Anggo bani istilahnya kebutuhan lang keinginan. Halani anggo keinginan on sulit do on. Kebutuhan, kebutuhan. Kalau ada resort jemaat yang berdoa, Tuhan berikanlah kepada kami hamba-Mu pendeta, kami butuh pendeta di jemaat ini, di resort ini, ternyata Tuhan berikan itu. Nah, itu singgung panorang on, puji Tuhan, hampir do tiap-tiap resort di kota-kota besar minimal dua pendeta. Atap tolu full timer adong dipo. Ada doa jemaat itu. Adalah pikiran ni kuria in supaya bertumbuh pangidangion semakin meningkat. Kuria ni Tuhanta, anggo ipareksa hita ijon, ternyata maningon isadari hita ge setiap keluarga pe lobih humbani aha na pindomu, lobih humbani aha na ipikiri ham tentang keluargamu, ibere Naibata. Itu pasti. Ai do setiap keluarga maningon mangahapkon do homa age bani pesta olop-olop on 18 tahun. Oh, ternyata kasih Allah itu luar biasa. Idop ni uhur ni Tuhan ai luar biasa. Ternyata Tuhan yang tetap bekerja di dalam diriku. Ternyata Tuhan tetap berkarya dalam gerejaku. Ternyata Tuhan tetap berbuat yang baik buat komunitas kami. Secara menyeluruh global GKPS, age internal GKPS Cililitan. Bapa inang kuria ni Tuhanta. Ya tahu ni jai bahwa memang atap na sonaha pe ai, atap na sonaha pe kuantitas gereja ini, bangunan yang megah, sada jemaat memiliki beberapa sektor, kategorial yang mantap, kegiatan mantap. Parhorja ni kuria betul-betul memadai, SDM-nya memadai. Tapi hatahononta ma, maningon hamuliaon Naibata Maningon Naibata do na marsangap ijai, sedo jolma. Luar biasa. Nah, hape hebatmu, Bapa Inang, baik sebagai hamba-hamba Tuhan, baik sebagai parhorja ni kuria, baik memang orang-orang yang betul-betul dia berperan di gereja, panitia pembangunan, kita, saudara dan saya hanya alat Tuhan yang boleh dipakai, bukan hasangaponta. Age pe tongon halak Batak gati do mangkatahon ai sura-sura ni uhur ni hasangapon, hagabeon, hamoraon. Tapi ketika seperti itu, Naibata lang marsangap, itu akan tidak bernilai. Maningon Naibata do na marmulia, na marsangap, aha pe na binahenmu. Sehebat apapun pertumbuhan gereja itu seperti itu. Ai do mambahen motto Yesus ai, ai do gabe mottonta. Yesus mengatakan, "Aku bukan untuk dilayani, tetapi melayani." Nah, ai do homa age mottonta i tonga-tonga ni kuria ni Tuhanta, saya mau melayani dan bukan untuk dilayani. Janah upahta yang luar biasa ketika kita boleh dipakai Tuhan menjadi alatnya, boleh melayani. Syukuri itu. Bapa Inang kuria ni Tuhanta, ase bani pesta olop-olop on, porlu botohonta hapeni kondisi sonari on memang buei hamaolon. Pas tahun on, olop-olop GKPS 118 tahun kita dilanda suatu yang mengkhawatirkan bani goluhta. Na ginoran hita adalah COVID-19. Virus ini tidak ada yang tahu. Lang nibotoh hunja, dan akibat ni on, kita menjaga jarak supaya tidak terpapar. Kita menjauhkan diri dengan orang-orang yang dekat dengan kita pun, menjauhkan kerumunan, bahkan ke gereja pun harus pakai live streaming, Zoom meeting. Tapi yang pasti, kita sebagai na dob ipaluah Naibata, saudara dan saya tidak punya jarak dengan Tuhan. Semakin orot hita hubani Naibata, lang semakin daoh hita hubani Naibata. Itu makanya firman Tuhan itu, jangkauan firman Tuhan itu walaupun tidak dapat ke gereja, tetapi firman Tuhan luar biasa diperdengarkan oleh Allah kepada setiap orang yang percaya. Supaya setiap orang percaya di GKPS ini, i kuriata on, dia harus hidup di dalam firman Tuhan. Manggoluh ia bani hata Naibata, dan ia merenungkan firman Tuhan itu setiap panorang, dan dia boleh menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Pelaku-pelaku firman Tuhan dalam kehidupan ini. Ai ma sebagian aha nihatahon bani subtemata. Inilah pelaku-pelaku firman Tuhan, bukan hanya dia mendengar firman Tuhan itu. Orang yang hidup dalam firman Tuhan itu dia menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Ketika ada orang yang kita lihat, yang kita dengar menderita sakit penyakit, terutama dengan penyakit terpapar dengan COVID-19, hati kita tersentak, mau menopang dia. Kita mau memperhatikan mereka. Kita mau berempati dengan mereka. Dengan topangan kita lewat doa. Mungkin lewat topangan kita lewat Facebook, topangan kita lewat WA, yang menguatkan pribadi yang sedang terpapar, yang sedang isolasi mandiri, yang sedang dirawat di rumah sakit, dan bahkan yang sudah kehilangan kekasihnya karena COVID-19. Botoh hita do berita, HKBP sedang berkabung, nantuari marjunggoluh kepala departemen marturia, anggo HKBP termasuk pimpinan ni HKBP ma, lima pimpinan HKBP, ephorus, sekjen, dan tiga departemen. Pendeta K. Simanjuntak. Umurnya masih 57 tahun, kena COVID. Kalau saya lihat di YouTube, pemakamannya itu luar biasa. Pendetanya mengubur dengan pakaian prokes itu. Itu ternyata memang dalam hidup ini seperti itu. Mengkhawatirkan memang. Lang pilih bulu si COVID-19 on. Idorab do ganup. Itu makanya pemerintah kita, marilah divaksin semua orang sampai dua kali. Dan dia melakukan prokes kesehatan itu dengan tertib, disiplin. Nasiam bapa pakon inang. Buah ni hasadaonta, buah ni pangidelgonta adalah melakukan firman Tuhan. Nini marsitungkolan, saling menopang bani halak yang sedang tidak berdaya, saling menguatkan, berempati buat mereka. Walaupun kita tidak bisa memberi roti, tapi minimal kita mampu memberikan doa kita pada Tuhan supaya mereka dipulihkan dan keluarga diberi kekuatan. Bapa inang kuria Tuhan, ase marhitehon ni pesta olop-olop keluarga bani panorang, sadalan hubani Efesus 3 nongkan ai, memang maningon porsaya do hita bahwa memang apa pun yang terjadi dalam hidup kita, Tuhan tidak pernah meninggalkan saudara. Tertuju do hubanta panonggor ni Naibata. Ase bani kondisi olop-olop keluarga borngin on, marilah setiap pribadi, marilah setiap keluarga tetaplah di dalam sukacita. Tetap marmalas ni uhur ibagas Tuhan in, dan tetap bersyukur dalam segala hal, baik suka dan duka. Bersyukur dalam segala hal. Janah kita harus terus taat kepada Tuhan. Kita terus mengisi iman percaya kita supaya kuat, rajin berdoa, rajin membaca firman Tuhan, rajin mendengar firman Tuhan, supaya iman kita itu utuh. Ai do atap na sonaha pe pergumulanmu, songon na ongga huhatahon, andalkanlah iman. Andaliman. Andalkanlah imanmu kepada Tuhan. Lobih humbani na pinindomu, na pikirimu do ibere Tuhan hubamu. Atap aha pe. Janah bani ganupan kehidupanmu, bani goluhmu sehari-hari, aha pe profesimu, Termotivasi ma hita. Tuhan campur tangan bani profesi horjanta. Janah haganupan ai tujuannya adalah marsangap marmulia Naibata. Paulus mengatakan, "Aku ini apalah aku?" Paulus mengatakan, walaupun dia hebat dia pekabaran Injil, tapi dalam kelemahannya dia menjadi kuat. Maka Filipi 4 ayat 13 itu kan. Bersama Dia saya dikuatkan. Karya Tuhan itu luar biasa dalam dirinya. Dob ai ihatahon, biarlah saya semakin kecil, tapi Tuhanlah yang semakin besar. Anggo dapot hita homa motto na sonai ai, au semakin etek, tapi Naibata semakin marmulia marbanggal bani goluh na i dunia on, supaya mereka orang di luar sana tahu kehebatan Yesus itu dalam kehidupan orang-orang percaya. Ai do ase Bapa Inang, tolong di tiap rumah tangga mangidangi, saling mangidangi, saling marhasadaon. Ulang adong be pasitik, tentu bani istilahna pasitik, dalam rangka olop-olop keluarga, dalam rangka olop-olop resort, na laho roh on homa i tongah-tongahta. Anggo adong konflik, selesaikanlah konflik dalam doa kepada Tuhan. Tuhan mau mendamaikan setiap konflik. Ase pangidangion Bapa sebagai imam, sebagai luar biasa penanggung jawab rumah tangga, dia boleh memberikan suatu keteladanan di tongah-tongah ni keluarga ai, supaya ke inang adalah menjadi sebagai tiang doa dalam rumah tangga. Dob ai na maposo niombah ai sipambalosi bani Tuhan, sipambalosi bani orang tua. Terjadi ma buah ni hasadaon pakon pangidangion di tongah-tongah ni keluarga. Sonai ma homa age jemaat, age kategorial kuria GKPS Cililitan, para majelis PHMJ dan majelis ini semua marsadaon ibagas holong na humbani Naibata. Pangidangion pelayanan di gereja. Ya, tidak usah buat age bani kuria na legan. Kalau dalam rangka pertumbuhan gereja, dalam rangka pelayanan setiap minggu, sebelum ada COVID ini, sering saya katakan jika saya khotbah di jemaat lain, tirulah pelayanan kebaktian di GKPS Cililitan. Saya bukan mengada-ada itu. Tim singer yang luar biasa. Pagi dan siang. Luar biasa. Nyanyian bukan hanya diambil dari gedung jemaat NKB dan pelengkap gedung jemaat, dipadu sehingga kebaktian itu betul-betul suatu keadaan yang memuji Tuhan dalam kehidupan ini. Ya, mari teruskan itu. Kembangkan terus pangidangion itu di gereja. Porsaya hita COVID on lang sonon terus on. Kuasa Tuhan ada kepada setiap virus dan makhluk di dunia ini. Ia do simada kuasa. Kapasitas Tuhan do ai. Kapasitasta adalah berdoa meminta kepada Tuhan supaya virus ini daoh hu tongah-tongahta, tongah-tongah di Indonesia, bahkan di dunia. Sebab Bapa Inang, anggo ibahen hanami kesimpulan bani Roma 11 ayat 36. Atap aha pe, atap sonaha pe keadaanmu, pargoluhanmu, nini, ai humbani marhiteihonsi anjaha hubani do hasangapon in, hubani Tuhan. Bani ma hasangapon sadokah ni dokahni. Martonggo ma hita. Bapa na i surga, I luar ni pemikiran nami. I luar ni aha na ipindo hanami bagas tonggo nami. Lobih ni ai do ibere Ham Tuhan. Hu tongah-tongah ni halak Simalungun. Iutus Ham Agus Tais hun Jerman hu Simalungun. Laho pature-turehon halak Simalungun. Ase boi berubah humbani masa lalu sikap pakon cara berpikir. Jumpah hanami do in, age pe juak-juakmu na iutus Ham hun Jerman sompat ia marujung goluh do ia i raya. Tapi lang sisoya-soya karyamu Bapa. Ipake Ham do age lang sabangsa hanami. Tapi pake Ham do ise pe menurut Ham boi laho meningkatkan pertumbuhan ni kuriamu i GKPS. Totap ma pasada Ham hasadaon i tongah-tongah ni kuria. Hasadaon secara global GKPS. Ase eksis hanami das bani panorang on untuk hari selanjutnya pe homa. Lang tubuh perselisihan. Kuria dong pe na hurang lobih. Kami mampu memaafkan orang lain yang melukai hati kami. Ai pe sada buah na maharga do. Pangidangion nami, pangidangion ni kuriamu, tongah-tongah ni kuriamu. Secara global GKPS pasu-pasu Ham. Na i do ma pangidangion hasadaon i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Cililitan. Sada bahen Ham hasadaon ni pagori in pakon parhorjaan. Pasada Ham uhur ronsi pikiran. Laho memberitakan Ambilan na Madear bani ganup halak. Pangidangion i tongah-tongah ni kuria. Masu-masu ma Ham. Ase marbuah ramos, ase martambah halak na porsaya hu Bamu. Na i do homa age bani setiap keluarga. Pelayanan satu sama lain antara suami istri. Boi bertumbuh dear jenges ketika mereka boleh saling menghargai, saling menghormati, boi manjalo hahurangan, pakon mensyukuri kelebihan ni hasoman, sehingga tercipta keluarga yang harmonis, keluarga yang penuh damai sejahtera. Terima kasih Tuhan. Olob-olob keluarga on merefleksikan kami bani kuasa habanggalonmu i tongah-tongah nami. Dan supaya kami boleh pelaku-pelaku firman-Mu. Ketika banyak orang yang menderita sakit penyakit, kami peduli buat mereka. Mampukan kami menjadi pelaku firman-Mu, Tuhan. Ibagas Jesus, jalo Ham tonggo nami. Amin. Bani panorang on, padas hita ma galangan olob-olob keluargata, sonin ma pangkasoman ni Tuhan hubanta, domma 110 tahun Injil das hu Simalungun. Mandoding ma hita Haleluya nomor 306, bait 1 pakon bait na paduahon. Jesus Tuhanku, rupei hu tongon, Au parsimada tinobusni, na pinabayu ni Tonduy. Marmegah-megah mandoding au, mamuji Jesus parholong in. Marmegah-megah mandoding au, Paunduk hita uhurta, martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Naibata, Bapa nami na marhabangsa i nagori atas. Iahapkon hanami do Tuhan, malas ni uhur mardapot-dapot bani pangiring-iring panogu-dogu-Mu, bani pargoluhan nami das bani panorang saborngin on. Na ija Tuhan, ipatumpu Ham hanami, haganup pagori ni kuria-Mu, GKPS Cililitan. Humbani sektor 1 nari das hubani sektor 6. Riap hanami martumpu Tuhan mangadongkon ibadah partonggoan olob-olob keluarga bani saborngin on. Tuhan, seng halani gogoh nami, anjaha seng halani maloh nami Tuhan, tapi halani idop pakon holong ni atei-Mu do na mangiring-iring janah manogu-nogu hanami, manramoti hanami das bani panorang on. Halani ai patut hanami martarima kasih hu lobei-lobei-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, roh do hanami hu lobei-lobei-Mu bani borngin on Tuhan. Martonggo hanami hu Bamu Bapa ibagas tarima kasih. Tongon Tuhan, hampir 2 tahun idompakkon hanami Tuhan paruntolon marhiteihon ni virus pandemi COVID-19. Janah buei do Tuhan paruntolon, janah buei do Tuhan na borit, tapi anggo bani panorang COVID-19 on Tuhan, lolei do hanami, gobir do hanami. Tapi Tuhan, ari lobus ari, bulan lobus bulan Tuhan, jumpahan do hanami malas ni uhur na humbamu, ibagas gomgoman-Mu janah ibagas pangiring-iring-Mu do goluh nami. Tuhan, hata-Mu do mangkatahon hubannami ase jaga hanami. Seng ibotoh hanami aha na masa panorang patar. Tapi bani haganupan in Tuhan, bani haloleon nami, ampuni Ham hanami Tuhan, ase lambin matoras homa haporsayaon nami hu Bamu. Marhiteihon ni pandemi 19 on Tuhan tongon, semakin porsaya do hanami bani haganupan idop pakon holong ni atei-Mu, pangiring-iring-Mu, panjagaon-Mu hubannami haganup anggota ni kuria ni GKPS Cililitan. Age sonai haganupan Tuhan, bani na dob terpapar COVID, janah domma homa pulih Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, atap adong ope hasoman nami, keluarga nami atap juak-juak-Mu pe Tuhan, na adong i sa GKPS, khusus ni GKPS Cililitan. Tuhan, holong atei-Mu, pargogoi Ham, janah Ham ma homa Tuhan pangarapan nami na mangambukkon i humbagas parangkulaon ni sidea sagala virus. Ase margogoh janah pulih kembali Tuhan, ase boi homa riap hanami marmalas ni uhur. Sonai age homa keluarga Tuhan, na dob parlobei manadingkon hanami piga-piga. Tuhan, keluarga tinadingni, Ham ma na manjagai sidea, homa na mambere gogoh, na pahothon uhur pingkiran sidea ronsi haporsayaon sidea totap marondos hu Bamu Tuhan. Porsaya do hanami, pitah Ham do hansa na boi Tuhan menghibur, pahotkon, janah mambere apo-apo na tarsulur hubani tinading ni na dob parlobei manadingkon hanami halani virus on Tuhan. Tuhan, getir tumang do pangahap nami selama virus on. Tapi hari lepas hari Tuhan domma boi hanami tarsirom i lobei-lobei-Mu marhitei ni pangkasoman-Mu Tuhan. Domma Tuhan homa ipalonggar situasi dan kondisi nami Tuhan. Gabe boi hanami Tuhan pulih ibagas uhur pikiran sesuai hubani haporsayaon nami hu Bamu. Tapi mangelek do homa hanami hu Bamu Bapa. Bani na ipalonggar situasi kondisi ni negara nami Tuhan, tongtong jagai Ham hanami marsada-sada. Aha pe aktivitas nami Tuhan, huja pe hanami bergerak Tuhan, ase tongtong pasingat Ham. Ase tongtong hanami jaga bani protokol kesehatan. Rencana nami Tuhan, sura-sura nami, holan berencana pakon marsura-sura do hanami Tuhan, tapi haganupan in pitah Ham do na pasautkon. Halani ai Tuhan mangelek ma hanami hu Bamu. Holong ma Ham Bapa, ambukkon Ham ma hu sab tanoh on virus in. Pitah Ham do Tuhan pangunsagahkonon nami. Seng dong na mampu Tuhan, seng dong na margogoh Tuhan sobali Ham. Sonai age Tuhan elek nami hu Bamu. Bani para medis, para ahli, peneliti, na laho mambahen vaksin i negara nami on Tuhan. Pargogoi Ham, pasu-pasu Ham. Ase margogoh homa hanami haganupan Tuhan, bani panorang-panorang na mangihut. Tuhan, age bani haganupan na lape mandapotkon vaksin Tuhan. Holong atei-Mu, ajari Ham. Pargogoi Ham haganupan pemerintah nami. Na laho mangkobashon in Tuhan, ase boi jumpahan vaksin haganupan rakyat ni negara nami on Tuhan, age pe na das hubani pelosok-pelosok. On ma harapan nami Tuhan, ase boi homa hanami Tuhan kembali aktif beribadah secara pajumpah i rumah-Mu na mapansing in. On ma harapan nami hu Bamu Tuhan, maidop ma Ham hubannami. Ampuni Ham segala kelalaian, dosa, pelanggaran nami hu Bamu, age sesama hanami, age hubani na tinompa-Mu suan-suanan atap aha pe Tuhan, na hurang ipardiatei hanami sadokah on. Marhitei ni virus pandemi COVID-19 on Tuhan, gabe talar ma pangidahan nami, pitah Ham do hansa Tuhan na gabe sipujion janah sipasangapon nami. Ase lambin marsangap marmulia ma Ham Tuhan. Holong ma Ham Bapa, elek nami, ambukkon Ham ma virus in hun sab tanoh on, tanoh na tinompa-Mu on Tuhan. Ase riap hanami homa haganupan marmalas uhur mandalani ari-ari nami siganup ari. Ibagas Jesus Kristus, tarpuji ma Ham Bapa. Amen. Bapa na i sorga, totap hanami Tuhan, marsombah hu lobei-Mu, marhitei doa sapaton Bapa, pargoluhan ni keluarga, kuria GKPS Cililitan, khususni age secara GKPS. Ase pargoluhan nami siganup ari Tuhan, Ham ma Bapa tongtong na manatang arian borngin. Sonon ma boratni keadaan ihadapi hanami Bapa. Mabiar do memang hanami. Tapi halani parlobei do Ham mangkatahon nang hona mabiar. Ai do haporsayaon nami Bapa. Ibere Ham do hubannami ketenangan jiwa pikiran laho menghadapi na maosa on ganupan. Ham ma tongtong Bapa na marian ibagas uhur nami haganupan, age na matua, na maposo dakdanak, na lansia. Holong atei-Mu Bapa, Ham ma na manatang uhur pikiran nami, ase tongtong hanami Bapa mamuji-muji goran-Mu na majenges in. Ase tenger uhur nami Bapa mandompakkon sagala permasalahan na i keluarga nami, age i bangsa ni negara nami. Holong atei-Mu Tuhan, tongtong ma Tonduy-Mu na pansing marianan ibagas sungkup pikiran nami, ase tongtong hanami Bapa mamuji-muji goran-Mu aha pe na mase hanami. Tuhan, holong atei-Mu mangidah hanami homa, pasu-pasu Ham ma horja nami siganup ari Tuhan. Na sadia etek pe Tuhan horja nami siganup ari. Hanami porsaya do Bamu Bapa. Ipasu-pasu Ham do i Bapa horja namin. Mambuahkon na madear, mambuahkon hasil na marnunut-nunut Tuhan siap ari. Halani ai Bapa, marhitei pasu-pasuMu, semakin tambah banggal haporsayaon nami. Halani lang adong na mustahil i lobeiMu Tuhan. Horja na mardomu na ihorjahon Ham, pasti dipasu-pasu Ham Tuhan. Holong ma ateiMu Bapa marhitei horja namin, semakin talar ma harajaonMu ibani hadirion nami age keluarga nami. Holong ateiMu Tuhan, ganupan hanami na porsaya hu Bamu, Ham na masu-masu horja nami. Age horja ni Bapa Pandita, para penginjil, penyebar agama Tuhan, hataMu na pansing in, tongtong ma pasu-pasu Ham kehidupan ni sidea siganup ari. Cukupkon Ham kebutuhan ni sidea Bapa, laho mangambilankon ambilan na madear hu sab tanoh on. Ase lambin bahat Tuhan, jolma na porsaya hu Bamu. Pasu-pasu Ham Bapa arian borngin horja nami tongtong, ai Ham do hansa haporusan nami. Ibagas goranMu Jesus Kristus, maidop ma uhur Bapa, jalo Ham ma tonggo nami. Ham Bapa nami na marbangsa i nagori atas, ipuji ipasangap hanami use goranMu tongtong Tuhan, ijon Bapa, roh do use hu lobei-lobeiMu manrogop hanami Tuhan, na laho mangondoskon sagala pangindoan nami Tuhan. Secara khusus itonggohon hanami Bapa, ai ma kuriaMu atap pe PHMJ, Majelis Jemaat, Pandita, pakon penginjil, ampa pimpinan Sinode GKPS, ase margogoh ma tongon laho mangkorjahon horja haganup, horja pangidangion bahen hasangapon ni goranMu. Tangkas torang memang tongon Tuhan, anggo secara hajolmaon, diidah hanami kondisi nami sonari on halani pengaruh ni COVID-19 on, sangat berpengaruh do Tuhan, sonai homa ada Tuhan, ai ma khusus ni keluarga ni pandita nami atau keluarga ni penginjil Tuhan. Halani pengaruh ni COVID-19 on mungkin dong do homa ni Bapa na berduka Bapa, na ija na dob parlobei ialop Ham Tuhan hu lambungMu. Elek uhur nami Tuhan, Ham ma pangapoh bani sidea Bapa, bani keluarga ni penginjil nami, keluarga ni pendeta nami Tuhan, atap na ija na dob parlobei ialop Ham Tuhan hu lambungMu. Ase podas sidea terhibur Tuhan, ase tetap sidea semangat homa ni Bapa, na laho mangidangi hanami haganup jemaatMu, atap pe kuriaMu, na laho pararatkon hataMu tongon-tongon Tuhan bani haganup sagala kuriaMu Bapa. Ase marhidorat ma hata ni sidea homa ni Tuhan. Bagas ai Bapa, mangelek hanami Bamu Tuhan. Hadir ma Ham tongon hu tongah-tongah ni sidea haganupan. Hadir ma Ham hu pargoluhan ni sidea Tuhan. Itonggohon hanami homa ni Bapa secara khusus perekonomian ni pendeta nami, penginjil, sonai age pimpinan sinode nami Tuhan. Marpasu-pasu ma Ham Bapa, tambai Ham ma tongon pasu-pasuMu hubani sidea, marhitehon ni horja na ipadas ni sidea Tuhan, atap pe marhitehon ni pangidangon ni sidea hubani jemaatMu Bapa. Seng adong na mustahil Bamu Tuhan, ibagas ai mangelek hanami Bamu Tuhan. Memang Bapa, anggo iahapkon hanami panorang on, haganup do berpengaruh Tuhan bai perekonomian nami halani pandemi COVID-19 on Tuhan. Tapi Bapa, pos uhur nami, seng paturutonMu hanami lalap sonin Tuhan. Halani songon hataMu Bapa, seng ibere Ham na laho porsanon nami na lang boi iporsan hanami. Tapi halani ai arap do uhur nami Tuhan, pasti pulih do ibere Ham haganup sagala perekonomian nami Tuhan. Jadi bere Ham ma tongon semangat, gogoh tetap hubani penginjil nami, bani pendeta, bani ketua sinode nami, na ija Bapa na laho mamimpin hanami kuriaMu, kuria GKPS Cililitan, na dong sab i dunia on Tuhan. Ase marhidorat ma hataMu Tuhan, marhitehon ni pangidangion ni sidea, marhitehon ni hata ni sidea Bapa, na ipadas Ham hubani uhuran ni sidea. Ase hataMu ma tongon Bapa sebagai rigapan bani pardalanan ni goluh nami, na ipadas ni haganup pendeta nami, atap pe penginjil, atap pe ketua sinode nami Tuhan. Sonai homa bani PHMJ nami, khusus ni PHMJ na i GKPS Cililitan, sonai age hanami majelis jemaat homa ni Tuhan. Bere Ham tongtong bani gogoh hanami, semangat, sada ni pikiran hanami Tuhan, na laho mandalankon hataMu in Bapa. Ase boi Bapa, marhitehon ni parsahap nami, parlaho nami, sebagai ambilan ma tongon i homa ni Bapa, i tongah-tongah ni kuriamu, ate i tongah-tongah ni jemaatmu Bapa. Ibagas ai Bapa, hadir ma Ham Tuhan i tongah-tongah nami, sorapi Ham ma Tonduy Napansing in marsada-sada huban nami tongtong Tuhan. On ma tonggo nami Bapa, na hurang sempurna on Bapa, sempurnaon Ham on Bapa. Maidop ma uhurmu Tuhan, jalo Ham ma tonggo elek-elek pangindoan nami on. Bapa di surga, terima kasih Tuhan buat ibadah olob-olob keluarga na boi ilaksanahon hanami ibagas borngin on Tuhan. Ai ma domma 118 tahun pardas ni Ambilan Namadear in das hu tongah-tongah nami bangsa Simalungun on Tuhan. Terima kasih Tuhan buat penyertaan Tuhan di dalam 118 tahun Injil sampai ke tengah-tengah kami Bapa. Begitu banyak pergumulan-pergumulan, permasalahan-permasalahan yang dihadapi oleh yang menyebarkan agama Kristen pada saat itu, Bapa. Dan pada saat ini, Tuhan, kami bersyukur, Bapa, sudah semakin banyak anak-anak-Mu yang percaya pada Injil yang telah disebarkan oleh para pendahulu kami dulu, Bapa. Tarima kasih ma Bamu, Tuhan, domma itangar hanami ambilan na nibobanon ni Bapa Pandita R.J. Girsang yang mengingatkan kami, Tuhan, bagaimana perjalanan Injil dari tahun 1903, 118 tahun yang lalu, Bapa, banyak hambatan-hambatan, banyak tantangan-tantangan. Tetapi saat ini Tuhan sudah berbuah hasil yang mereka tanam, Tuhan. Terima kasih, Tuhan, kami juga telah menaikkan lagu pujian kami, Bapa. Terimalah itu sebagai dupa yang harum, Tuhan, di hadapan-Mu, Bapa. Bapa di surga, ibagas partonggoan nami on, martonggo do hanami hubani bangsa ampa negara nami, Tuhan, terutama hubani para pemimpin nami, Bapa, hubani Bapak Presiden nami, para menteri, sonai homa para pemimpin-pemimpin i daerah-daerah, Tuhan, gubernur, bupati, das hubani pemimpin-pemimpin na adong i lingkungan nami tading, Tuhan, ai ma RT pakon RW nami, Bapa. Berkati para pemimpin-pemimpin bangsa kami ini, Tuhan, terutama Bapak Presiden beserta para menterinya dan jajarannya, Bapa, di dalam menghadapi COVID-19 ini, Tuhan, agar mereka terus mengeluarkan kebijakan-kebijakan yang berpihak kepada kami, Tuhan, rakyat Indonesia ini, Bapa, agar kami bersama rakyat ini, Tuhan, beserta dengan pemerintahan kami, Bapa, bersatu padu di dalam menghadapi, Tuhan, penyebaran virus corona ini, Bapa. Ajar hanami, Tuhan, ase hanami bangsa Indonesia on tetap melakukan protokol kesehatan secara ketat, Bapa, agar supaya penyebaran dari virus corona ini, Tuhan, bisa dikendalikan, Tuhan. Ajar kami, Tuhan, bangsa Indonesia ini, Bapa, terutama kami rakyat Indonesia ini, Tuhan, untuk terus mendukung kebijakan-kebijakan na ikaluarhon ni pemerintahan nami, Bapa, ase hu lobei ni ari on, Tuhan, penyebaran virus corona ini, Bapa, semakin dapat dikendalikan, Tuhan, dan pengharapan kami, Bapa, agar virus ini berlalu, Tuhan, dari bumi ini, Bapa. Untuk itu, Tuhan, kami berterima kasih buat pemerintahan kami yang terus menyediakan vaksin-vaksin, Bapa, yang boleh dipakaikan ke seluruh penjuru Indonesia ini, Bapa. Mungkin berbagai merek vaksin-vaksin tersebut, Tuhan, tetapi itu adalah bertujuan untuk meningkatkan imun, daya tahan tubuh kami, Bapa. Bapa di surga, berkati Tuhan para pemimpin kami ini, Tuhan, agar seluruh masyarakat di Indonesia ini, Tuhan, terutama yang di pelosok-pelosok, Bapa, mendapatkan vaksin-vaksin tersebut, Tuhan, sehingga kami semakin hari, Tuhan, boleh melakukan kegiatan kami secara normal, Bapa. Kau juga mengetahui, Tuhan, bahwa virus corona ini, Tuhan, menghambat kegiatan kami semuanya, Bapa. Terutama di dalam hal belajar mengajar, Tuhan. Kau mengetahui bahwa sampai saat ini anak-anak kami, Tuhan, masih belum bisa melakukan pembelajaran tatap muka, Bapa. Untuk itu, Tuhan, kiranya vaksin-vaksin tersebut, Bapa, boleh cepat, Tuhan, disebarkan ke seluruh penjuru di Indonesia ini, Bapa. Dan kami berdoa juga, Tuhan, buat perusahaan-perusahaan farmasi yang menyediakan vaksin-vaksin tersebut, Tuhan. Engkau berkati, Bapa, perusahaan-perusahaan tersebut. Engkau sediakan bahan bakunya, Bapa, agar vaksin-vaksin tersebut, Tuhan, boleh disebarkan ke seluruh penjuru dunia ini, Tuhan. Sehingga kami penduduk dunia ini, Tuhan, bisa mendapatkan vaksin tersebut, Bapa, sehingga daya tahan tubuh kami, Tuhan, bisa semakin bagus dan semakin baik, Bapa. Terima kasih, Tuhan Yesus. On ma tonggo nami, Bapa, na ipadasan nami, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, sipaluah hanami. Bapa kami yang di surga, pada ibadah olob-olob kami juga malam ini, ya Tuhan. Kami menaikkan doa untuk jemaat kami GKPS Cililitan yang sedang sakit. Kami berdoa untuk pemuda Edi Purba, Bapak Willy Damanik, pasca pandemi COVID yang mereka terima. Begitu juga Inang Welmi Damanik, Bapak Agus Pariaman Sinaga, Bapak Paber Simarmata, Bapak Sintua Ramli Ahmad Saragih, Inang Sintua Abina Simarmata, Inang Ramlina Purba, Bapak Ajis Saragih, Bapak Sintua Wanto Purba, Inang Sintua Les Mariani Purba, Bapak Tuahman Pasaribu, Bapak Opsinur Simarmata, Bapak Marsen Sinaga, Inang Opung Esther Purba, dan juga yang tidak kami sebutkan namanya, ya Tuhan, yang saat ini juga sedang mengalami sakit penyakit, di mana pun mereka, ya Bapa, di mana pun mereka yang sedang mengeluh dengan anggota fisik mereka yang sakit. Kami percaya Tuhan Maha Tahu dan sangat mengetahui mereka kondisi saat ini. Tuhan Yesus, kami mohonkan kepada saudara, orang tua, bapak, inang kami ini, ya Bapa. Berkatilah mereka secara jasmani dan rohani mereka. Berjalanlah bersama mereka, Tuhan, ketika mereka harus melakukan kontrol rawat jalan di rumah sakit, di tengah-tengah pandemi yang mengepung mereka, ya Bapa. Pegang tangan mereka, ya Tuhan. Isi hati dan pikiran mereka tentang kuasa Tuhan, sehingga pengharapan untuk kesembuhan mereka tetap dibangun di hati mereka. Teguhkan iman percaya mereka, ya Bapa. Yakinkan mereka bahwa kondisi sakit mereka Engkau mengetahuinya, Bapa, dan Engkau sanggup menyembuhkannya. Kiranya orang tua kami ini dan saudara-saudari kami pun di mana pun mereka saat ini, Tuhan, mereka bisa berdamai dengan penyakit mereka, sehingga mereka tidak merasakan apa pun, tapi mereka tetap bersukacita berjalan bersama dengan Engkau. Ya Tuhan, kami tahu setiap proses yang mereka jalani akan ada hambatannya. Tapi kami percaya ketika Bapa ada setia bersama dengan mereka, mereka akan tetap merasakan sukacita di dalam Engkau, ya Bapa. Tuhan, kami ingat akan firman Tuhan. Engkau mengizinkan duka ada hadir di antara kami, Tuhan. Itu semuanya untuk meneguhkan iman percaya kami. Biarlah suka duka yang kami alami, keluarga kami yang alami yang sakit saat ini, mereka tetap ingat bahwa itu untuk meneguhkan iman percaya mereka, ya Bapa. Jangan biarkan mereka tergelincir oleh sakit fisik mereka, Tuhan. Karena kami tahu rohani mereka tetap sehat di dalam Engkau, ya Bapa. Begitu juga dengan keluarga yang menjaganya. Tuhan juga yang memberikan kekuatan dan kesabaran. Tuhan juga yang memberikan mereka hikmat dan bijaksana untuk mereka juga tetap setia mendoakan keluarga-keluarga dalam kondisi saat ini, ya Bapa. Pakai juga kami, Tuhan, jemaat Tuhan, untuk tetap saling topang menopang kepada saudara kami yang sakit. Dapat menopang mereka di dalam doa-doa kami, menopang mereka dalam sisi kami kepada mereka, ya Bapa. Ya Tuhan, kami tahu, ya Tuhan, ketika kami juga saling topang menopang, di situ ada sukacita dan kesembuhan buat mereka. Bapa kami yang baik, inilah doa permohonan kami, Bapa, yang kami naikkan di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Bani borngin on, Tuhan, tanggal 2 September 2021. Mardingat hanami, Bapa, 110 tahun na dob ondos hata-Mu i tanoh Simalungun, gabe malas ni uhur ma in bennami, Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami hu Bamu, Bapa, buei ni pagori GKPS nuan 224.649 halak. Tuhan Naibata Bapa nami, Ham ma na tongtong na mambere gogoh, mambere kepentaran, ronsi malas ni uhur hubani nami haganupan, ase lambin talar ni hata-Mu i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, martonggo hanami hu Bamu, Bapa, itonggohon hanami program kerja ni jemaat-Mu GKPS Cililitan. Program kerja na adong i Resort Cililitan on, Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, nolih nami bani semester on, Bapa. Semester pertama domma ilewati hanami. Buei do, Bapa, kegiatan-kegiatan na lang boi terlaksana halani situasi dan kondisi na masa i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Tuhan Naibata Bapa nami, tongtong do hanami mangelek hu Bamu, Bapa, bani program kerja na boi ihorjahon hanami. Pargogoi Ham ma hanami haganup, Bapa. Jemaat-Mu, secara khusus hanami majelis, Bapa, ronsi full timer nami, Bapa, na tongtong mangkobaskon haganupan in, ase lambin talar ni harajaon-Mu. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on, Bapa, sanggah do nuan hanami melakukan pembahasan kelompok kerja na adong i jemaat-Mu GKPS Cililitan. Tuhan Naibata Bapa nami, haganupan in, Bapa, tujuan nami dalam rangka padoraskon pelayanan yang berdampak hubani jemaat nami. Lang margogoh hanami, Bapa, mangkorjahon in. Lang margogoh hanami, Bapa, merumuskan in sedetail mungkin na laho pamurahkon hanami mangkorjahon i kalangan ni jemaat nami. Tuhan Naibata Bapa nami, On do elek-elek nami hu Bamu Bapa. Bani na masa nuan sonari Bapa, lang boi bahat gerakan nami na laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Pangarapan nami Bapa, Ham do na manompa haganup na dong i atas tanoh on. Pitah Ham do batar-batar nami. Tenger do uhur nami Bapa, anggo Ham do hasoman nami. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Ondos ma hu Bamu hanami haganup majelis jemaat. Sonai homa jemaat-Mu Bapa, na dong i jemaat GKPS Cililitan secara khusus, secara umum ni Bapa na dong i resort on, ronsi na dong i sub GKPS. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Bani ibadah nami saborngin on, atap adong na lang tama i lobei-lobei-Mu Bapa, ampuni Ham hanami, ase layak hanami manjalo pasu-pasu na humbamu. Jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo nami on, ipadas hanami hu Bamu. Pitah marhitei-hitei Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na i nagori atas. Tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hata-Mu na pinadas ni juak-juak-Mu. Pargogohi Ham ma hanami mandalankon in bani goluh nami siganup ari. Bani panorang on iondoskon hanami ma diri nami pakon pasu-pasu na dob binere-Mu bannami, na gabe galangan hatarimakasihon nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakkon harajaon-Mu pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, na gabe hasangapon-Mu, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei ni tonggo niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan, paluah Ham ma hanami pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amin. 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 Ya, horas. Horas banta. Salam. Horas, horas. Horas, horas, horas. Horas, horas. Selamat malam. Horas. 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 Horas ma tong, oh. Ya. Horas. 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 Terima kasih ma parlobei nami hubani Bapak Pendeta RJ Girsang na dob padaskon hata na madear hubanta bagas sadari on dalam rangka pesta olob-olob keluarga tene. Jadi terima kasih hata nami hubamu, salam sehat ma hun GKPS Cililitan hubamu, sehat-sehat kan, tetap semangat melayani. Ya. Ai homa hubanta haganup na roh bani panorang on, torih nami nongkan adong 115 partisipan tene. Jadi malas uhur, ase walaupun hita ma tongon, malas uhur hita na dob 110 tahun Injil hu tanoh Simalungun. Jadi selanjutnya, nai panorang hubani porhanger. Terima kasih hubanta haganupan, hubani Bapa Pandita, majelis, ronsi jemaat na hadir bani ibadah partonggoan olob-olob keluarga GKPS bani ari Kamis tanggal 2 September 2021. Selamat olob-olob ma hubanta.